Odżywczy nanos, który też jest kompozycją o recepturze chronionej patentem przyznanym dla Duolife już i również zawiera innowacyjny ekstrakt z korzenia dąbrówki rozłogowej, po raz pierwszy zastosowany w kompozycjach kosmetycznych na świecie. Ten krem ma za zadanie w nocy wyciszyć i regenerować, wyciszyć te procesy, które zostały zainicjowane w ciągu dnia działaniem szkodliwych czynników środowiskowych. I jako trzeci przedstawiam kosmetyk bardzo ciekawy, wielofunkcyjny, multifiltr, który chroni Cię przed aż 4 rodzajami promieniowania słonecznego. Również zawiera innowacyjny wyciąg z korzenia dąbrówki rozłogowej. Znajduje się w trakcie procedury ochrony patentowej wynalazczej. Jest przełomem też pod kątem technologicznym. O tym produkcie jeszcze będzie dzisiaj mowa. Bardzo lekka, wręcz transparentna konsystencja, idealny w użytkowaniu. Wspólnym mianownikiem wszystkich 3 produktów jest innowacyjny wyciąg z korzenia dąbrówki rozłogowej. Z korzenia. To korzeń jest tutaj, słuchajcie, tym kluczem do sukcesu i do innowacji, bo wyeksplorowano właśnie do tej pory przede wszystkim części naziemne rośliny, czyli liście, ziele, ale nie zwrócono jeszcze tak do końca uwagi na korzenie. Zespół naukowców z Politechniki stwierdził, zbadał, wyeksplorował, że zestaw związków bioaktywnych w korzeniu robi rewolucję, jeżeli chodzi o działanie typu antypollution dla Twojej skóry. Może on zwiększać właściwości ochronne kremu, wiązanie metali ciężkich nawet 200 razy silniej względem receptury analogicznej, która tego wyciągu nie zawiera. Co więcej, ten wyciąg ma doskonałe właściwości chroniące Twoją skórę przed promieniowaniem niebieskim emitowanym przez ekrany urządzeń elektronicznych. Ma on również zdolność wzmacniania działania antyoksydacyjnego, minimalizującego stres oksydacyjny w Twojej skórze. O jego własnościach więcej usłyszycie z ust naukowczyń już za moment. Poczekajcie, bo to będzie też arcyciekawe. I ten ekstrakt stał się przyczyną tego, że nasze produkty w świetle nauki, w świetle prawa patentowego możemy śmiało i swobodnie nazywać wynalazkami. To są produkty, patent gwarantuje to, że te produkty wynoszą stan techniki światowej, stan wiedzy światowej na wyższy poziom, polepszają go. Tylko takie produkty otrzymują patenty i mogą się mienić nazwą wynalazki i innowacje. To wszystko dzisiaj dla Was. Jeśli zastanawiasz się, czy te wyróżniki będą Ciebie wspierać, czy będzie łatwo rekomendować te produkty, to ja mogę tylko odpowiedzieć, łatwiej już być praktycznie nie może. Łatwiej już chyba nie będzie. Naprawdę dostajemy w ręce całą pulę wyróżników, które będą mówić, mogę nawet powiedzieć, same za siebie. Multifilter, tutaj jako przedstawiony przykład, ale wszystkie 3 produkty zawierają już na swoim opakowaniu bardzo ważne logo Science and Innovation of Krakow University of Technology, które ma też w sobie logo uczelni, znak uczelni, który każdy uniwersytet chroni najmocniej jak może. To jest coś najważniejszego dla uniwersytetu, to jest jego imię, jego DNA, jego wizytówka, jego twarz. Dziś na naszych produktach znajduje się logo wyższej uczelni, co daje gwarancję zaufania uniwersytetu dla jakości Duolife, która jest bezsprzeczna, dla bezpieczeństwa działania tych produktów, ale przede wszystkim dla skuteczności ich działania. Ten znak w tej wersji słowno-graficznej będzie mógł być stosowany wyłącznie na naszych produktach przez kolejne 7 lat. Nikt tego znaku na swoich produktach przez kolejne 7 lat nie powieli, a znak ten, uwierzcie mi, naprawdę daje moc i gigantyczną przewagę względem konkurencji. Będziemy mieć mnóstwo wyróżników na opakowaniach
informacje o składniku, o numerach patentów. Dla tych, którzy myślą, że mówimy bajki. Numer patentu możesz wyszukać, możesz sprawdzić, zweryfikować. To jest wszystko na opakowaniu. To będzie bronić się samo, ale wymaga też Twojej wiary, rekomendacji, Twojego poczucia przynależności do tych innowacji, które dzisiaj prezentujemy. Moi drodzy, zatem warto